Angenek. Make a call, make a call. 073 922 3922. Ya hi na vona manager kwalawani. Make a call. Va ta endla swilo swi ndleka. Chocho. Aka ha tele xikolweni ha tirha nyana. Hi nga ta Hi la ku tsala sweswi. Hi tsala phiki, ta phiki la ku tsala hina. Ah, problem ku tirheni. Vana va xikolo tlhela xikolweni, hi kona kwala, ni tirhela kwala mi nga chavi. Mi ngo endla ku va mi vona kwala xikolweni va ya ku tsaleni vana va xikolo hi laha va tsutsumeli va ta vona. Hi lava vanhu vana va xikolo. Mara vanhu va Xikwembu a matoto ya ze ya lava helmet, i swi ze swi lava ku ya teka ku ya xa helmet hi mhaka mani. Munhu ya n'wi tsakise ngopfu matoto, a za a xa na helmet. Ku nun'hwa ku ze ku lava helmet mara. Va ku loko se i vutisa va ku safety first. Safety ya yini? Kasi yo tlulatlula matoto ya kona kumbe njhani? Safety first hi helmet. Swi yo lo tiyisa ku yini matoto ya kona ya ku ze ya ta ba munhu nhloko ya n'wi faya a fa. Ku va ya ribyi na ya ku ya nga ze ya lava helmet, yi nga ta ku maybe ya ta n'wi thambukela nhloko ya n'wi faya nhloko. Loko nhloko yi tsandze accident, matoto ya nga ze ya faya nhloko, vanhu va Xikwembu ya ze ya xava wona. Futhi loko la ku vona, a hi yin'wana na yin'wana helmet, ti-helmet ti ta vulavula phela ku ya hi ti-colour. Liya red liya, a va ku liya red liya mana kona. Ya swilo swi tikomba swi tsakisa ngopfu. Magija ya tsakisa munhu, magija ya n'wi tsakise ngopfu lera ku za ku ha na xava na reflector na helmet. Hi yo mhaka ya magija manene la. Ya mfana loyi. Folo ta ni dlaya mbitsi loyi. Loko no va ni nga fangi lembe leriwani, ni survive ti-hitman, ni survive yena, a na ha swi tivi. Swi vula ku ha na wa ku fa sweswi. A va ku helmet yo tshuka munhu ya danger. Vanhu va hi vanhu lava endlaka ti-safety vo tala va ambala swilo swa red. A va ku ya leyo tshuka helmet, a ku i lava ku vhika matoto. A swi ri hawa, a yi dyi swakudya leswi hi swi dyaka a swi ri right, swi va swi tiye ngopfu lera ku munhu i twa nga ku rigija ri ta n'wi fa nhloko. Mahungu ya tele hi ta bula kahle sweswi ku va ku munhu concentrate ka swa ntirho la. Yehovha khani mamu Xikwembu xa matimba tatana, ni ri mahlweni ya wena ni n'wana wantsongo no xaniseka Yehovha, ni ri ekhwatini nkarhi wa sweswi ku famba ni xaniseka, ku za ni khizama ni khongela ya nhloko Yehovha, no vona ku khongela hi mina hi ku khizama matsolo se ma za ma hela ni matsolo, leswi swi lavaka a swi twisisi. Sweswi ni ngo ku khizama ya nhloko Yehovha, ku mukazi wa swi vona swa ku ni serious. Na kombela ku pfula tindlela ta mina ti fambelaka kunene hi vito la bava ni la n'wana.